Oboni yagulo haino hai chini o pandao phai sokphaijak. Chini pandao phai sokphaijak. Chini ATP obo hai. Khoroksa senior rwng adong, borom gwnang Santi Kumar Debbarma no bahai no langsao phai bini sumung aswk khaina bagwi obo kha. Sir ni bagwi bo jotono pal khe yaphang khlai. Chini mwchangmani yagulo chwng jotono pal khe yaphang khlaiwi tangma thangkha. Tini Phadi chwng tini mungsa phano khlai riya bo. Aboni bagwi phadi chwng tabuk bwskango twrwk twrwk maya sak jora o chobano khaiwi thangnani bagwi chwng jotono ma nongkhorlai sinai hai se srai srai. Chakrini bagwi, bathroom-ni bagwi, aboni bagwi le chwng andolon khaina nangya. Chini dopha hamkraini bagwi, dophano mwthangnani bagwi chwng andolon khainani bagwi jotono prostut ma tong sinai hai se. Chwng kwbangma netarok muchungwi thangbaio. Tamni hinkhe puila simi bo kotor kotor sao hai se, "Ei, dophani bagwi ang thwi khe thwi rwsinai," hinwi hino. Phiyaba jokhon seat manwi thangkha ba chair manwi thangkha hinkhe bini sak kaisa se uansugwi dophano pogwi thango. Aboni bagwi phaidi takhuk tei bukhukrok, chwng uansuk laina nangnai tabuk chini dophano kaham khe swnamwi tisanani bagwi chwng jotono chini o manthai chwng bahai khe mannai, abono chwng joto mato nokya ta poito chwng tei abono bastobayon khai man glak hinwi uansuk lainani nangsinai. Tini chini Ramchandra Ghat ni chini MLA sir, bo tabuk sak jora je chwngno logi rwi tongo, bahai khe logi rwi tong, nai nai di bini je kuno jaga o ito charge khaikhe, Ranjit Debbarma mungwi charge khaikhe nugo. Jaga jaga bui choliya bipod kwlai tongo ba thwilai tongo, thanglai tongo, a jaga bibhinno jaga bono mano. Tabuk chwngno bahai tabuk sak jora chini dopha hamkraini mannani kwchai tongmani abono tubunani bagwi tabuk sak jora logi rwi tongmani bagwi tai kunu MLA rok bahai khe logi rwmani nukya, tabuk sak jora logi rwi tongo. Aboni bagwi chini bwskangni chini manthai sokthai je kwchai tongmani abono chwng nanani khe thansa tei kok baksa khe choba khaiya sa jora no chwng tei manliya. Aboni bagwi phadi takhuk tei bukhukrok chwng chini dopha tabuk silai tiliya, silai yakarwi tabuk shanti o jokhon kiphilwi phaikha, tabuk khe gonotontro ni bisingtwi chwng himlainani nangsinai. Gonotontro ni bisingtwi himwi bahai khe chwng ajai khainai, a jisino chinta dhara twinai uansuk bai khe chwng samung ma tangsinai hai se. Haya saraya sala chwng tai obono success khai manani chubuliya. Oro bahaino nini ani wnglai tonglai khe glai chwng jaga sogwi ya wngnai. Nini ani khlaiyawi phadi chwng kaham khlainai, thansa khlainai, mililaiwi chini o bwskango je naharmani a chobano success khlainani bagwi chwng ma uansuk lainai. Tini o Bisramganj area o o malaima panda tini no first khaijakya kho waisa phano chini PYP chini program o kok khaijakya kho. Tini no puila khaijakmani chwng next time o chwng jotono kaham khe taibo chini thwinai tongkho, romjaknai tongkho, kwbangma birman manjak, bujak tongjak, kwbangmano tongkho, tini khobor manya, phaibaiya. Chwng tei waisa jora nawi chini o thwinai tai romjaknai, onek birman kosto tekto tongnai rokno chwng bahai khe chuba lainai, bahai khe borokno aboni yakni phiyoknai, abono twiwi chini okra rokni bisingtwi chwng salaiwi kisa misa phano chwng borokno rwnani sujog subida ba chuba lainani o jinisno twinai chwng tai waisa ma uansuk lainai. Tini joto borok sokpai baiya, chwng tai twnana romni tai ek dui mas ni pore o jotono no khobor rwui naharwi chwng mai khopsa chalaiwi chini okra rokno nugwi naharwi naino chwng. borokni suk dukno bwswk jora chwng chubaui mannai maya abo okrarokno sanai. Aboni bagwi phadi chwng tabuk uansukna nangnai, tinini simino chini Bisramganj area jotono khna painai. Tini o jagao ADTF tei NLFT malaimani panda khlaikha hwnwi baksa khnaliya na, baksa ba khna phano sokpai maya wngkha na, chwng tai waisa phuru hwnkhe jotono kwbang khe malai laiwi chwng jagao sokphainani bagwi ma uansuk lainai. Aboni bagwi phani kok kwbang to sanani kok kwrwi oro chwng bwswkango nokhornani bagwi changari khaoinai, pakuri sorwi kwrak khlainai, chini manthai mayasa jora chwng mannani bagwi chwng choba ma khlai lainai. Hayasara chini tei lama kwrwi. Ang tei kok bisi kwbang sakla, oswk jora tei saui ani kokno mwthangkha. Jotono khulumbai khe hambai. ATTF NLFT malaima panda aboni uddesho tamo? Tei kaisa hinkhe tabuk bibhinno rajniti rok ei je malaima pandano tamni bagwi kirijak? Tei kaisa hinkhe chwng thansa wngnani. O tinta no twi no ang norok bai kok kwrwngnai. Kok hinkhe tini chwng oro jagao ATTF NLFT thansa ba malaima panda bibhinno chini yago swlai twi tongphuru chwngno yakarwi ba o hano yakarwi kwbangma o swngcharo kwrwi kha. Borok tini chwngbai phaina muchung phano phai maliya, hai phano bini atta, bini je phola kuchugo tong phano chwngno asibad rithung. Chwng keboni against ya. Chwng oro kuno party ni against ya. Chwng naio chini je kendro sorkar bai je agreement wngmani, tamo tamo no twi chwng agreement wngkha, abono implement khaina khe chwng tamo khaina nang, abono twi se sara Tripura o chwng kok piri tongo. Din salsa chwng swlai bai choba khlai phuru kwbangma chini dopha, chini je jati gosti takhuk bukhuk kwmai thangkha. Tei o Tripura hani Tiprasarokno chwng kaisa kok rimani tongo. Swlaini chobani bisingtwi o Tiprasarok buini bwsa bai satokjagwi tongmano chwng aro jagani mukti manani bagwi chwng o choba khlai phano chini success wngya phano tabuk chwng gonotontroni bising phano wngthung, chini ridani bising phano wngthung, chwng Tiprasani bagwi samung tangwi o thansani lama twi chwng tei waisa chini borokno ek kota khe khlaiwi chini dabino tubui de manno ba tubuinani bagwi chini okrarok sakthari tongo. Tai oro jagao chwng bibhinno rajniti no nukha ba chini yak tisanani bisingtwibo chwng nukha, bahai khe ma chwng first puila 2016 o mane TUIPC hinwi kaisa songothon khaikha. Bibhinno rajniti, bibhinno kutniti ni bisingtwino chwng thansa wngmaliya, kuplui thangkha. Aphuru sudu ATTF, NLFT simi ya, sara Tripura o chini bukung bara 48 ta de 45 ta ogo tongo chini songothon, bibhinno ATPL theke ATTF, NLFT, Tribal Peoples, obo hai kwbangma tongo. Kintu chini bisingo ba rajniti ni bisingo chukli rijakma bono tini chwng oro jagao tolao kwlwgwi tongo. Tini ATTF bai NLFT tini thansa khe chwng choba khlai tongo. Thansa khe choba khlaimani bisingo onek ayang bising tongphuru chwng kok laikha, thwi laikha, onek jaga wng laikha. Tobo phano tabuk samajik jibono kiphilwi phaimani bisingtwi thansa wngnani bagwi chini tabuk chwng thansa khe oro jagao o Bisramganj ni je community hall o chwng pal khe chwng choba ba meeting khlaima mani obo belai chini gorbo. Agami dino chwng teibo manainai, agami dino chini teibo kuchugo kari kna bagwi chwng sak kari nangnai. Tai oro kaisa je ATTF bai NLFT ni je agreement, je 250 koti simi mankha khe bolong borok rok phaljagwi paikha, bolong borok tabuk rajniti kwtal khlainani bagwi sak thalai tongo hwnwi salaio. Ang abono kaisa sanai. Bahai khe hwnmale Tripura rajyo o sobcheye bolong borokno mung hamya, bolong borokno hamya salaio. Kintu sobcheye boro obodan bolong borokno o Tripura rajyo o obodan tongo. Bahai khe obodan tong? Ei je Omorpur, ei je Gondasora, ei je Korbok, aro jagao bahai khe bukung borok thangwi sogwi maya wngkha. Abo ekmatro bukung romnai ni bisingtwi. Norok nugwi tongkhna je Jampuijala, ei jola rogo abo rajniti no kirimani bagwi ya, abo bukung twinai rokno kiri se, tini borok jaga jaga o yakarwi tini chwng aswk jora twi kisisa langma mano. Chwng tamni bagwi swlai romna nangkha, dophano sakojakmani bagwi, chini bwrwi borokno rape khaijakmani karonwi, chini je manthai sathai joto bonchitoni bagwi chwng bolong borok ma khaio, chwngbo ereng ereng bolong borok khaiya. Tini ang sabo se jibono kiphilwi phaibo, tini nogo achugwi tongkho, tabukbo ang bubagrano logi ri tongkho. Bai khe ri tong? Salaio, tini oro kwbangma Tipra Mothani borok tongnai, ang jebo Tipra Motha. Chini MLA bo Tipra Motha. Tini sir chwngno loge twi thuksa khlaina nai tongo. Kintu chini borok bujilaiya. Tipra Motha khlainai rok, ang bo Tipra Mothano, tabukbo ang Amarpur zone ni joint chairman, tobo ang kiriya, dophani bagwi dorkar nangkhe thwi rinai, tobo nogo chop khe achugwi tongya, o chobano ang khlai thangnai hinwi tini oro jagao, o Biswamondol phai sokphaio. Bahai khe mano, chwng oro jagao Motha khainano kirina nangya, nwng samung kaham tangkha hwnkhe kuno kirithai kwrwi. Bubagrani bwskango botok botok khe kwlaina bai, kuno dino sadin wngya, sadin wngna hwnkhe chwng kwbwi bai samung ma tangnai, kintu rangni corruption no tini hinglai tongo. Obo bai dopha mwthangjakya. Bubagra kwbwi bai samung tangwi tongo, ar bubagrani bwskango khe khulumlaio. Bubagra thangbai kha khe bektigoto samung tanglaio. Obo hai bai wngmaya. Abono chwng naisugwi tongo. Ang Tipra Mothani thanai 2023 o Amarpur Bidhan Sabha o ST seat o, general seat o bachai phano tini ang gorbo khe tobo ang dophani bagwi samung tangnai. Ang returnees bo logi rinai ang tini phai tongo. Tabuk khe, ei, aro jaga ta thangdi, returnees aro. Returnees aro thangkha hwnkhe norok romjak bainai. Romjaknani kiri tongkhe agami dino chini teibo kesebo kwlainai. Aboni bagwi chup khe tongya. Dorkar nangkhe thwi rinai, dorkar nangkhe o hani borok kaham khe thangthung. Obo se chwng naio takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng oro jagao naidi Tipra Motha chwng khlailai phano jara daityo manwi tongnai rokno chwng tabukbo kobogwi tongo, norok kaham khe samung tangdi. Chwng returnees bisingtwi bo obono kok kwcharo. Chwng kokhono o returnees bisingtwi agami dino party alka khlaiwi vote bachanai bagwi chwng naiya. Chwng naio Delhi sorkar bai chwng agreement mono daiti daiti norok implement khaina wngthong. Abo se kendro sorkarno chwng message rio. Tabo bolong borokno hamya samani nokhrok le. Sabo Bidhan Sabha o kok kaham kaham tisai tong, sabo Home Minister no letter riwi sara Tripura o bachmani tong, baki borok khe tangwi kirijak. Jokhoni daityo maya, chair maya, hwnkhe kok kaham kaham sao, tabo daityo mankha, chair mankha, tabo takhuk bukhuk simi charinani, hamrinani, o 5 bosor khe pairinani, o hai khe tabo policy choli tong. Abo hai policy no o je returnees khlainai rok naiglak. Srai srai. Ei karone no, ei Tipra Motha ba jara neta wng tongnai, chini bubagrani bisingtwi wng tongnai rok, bubagrani bisingtwi khe kok kaham kaham sawi, o returnees khe khakna nai tongo. Ani returnees no logi riya khe sabo bai bai nwng thansa wngnai, thansa wngnai khe to joto nango, kaham bo nangnai, haya bo nangnai. Chwng abo hai rok nangnai. Aboni bagwi Tripura hani kokno sakha khe sai bo paiya. Kwbangma abo hai sakha khe tini sapung sai bo sai paiya. Aboni bagwi chini returnees ni bisingtwi o oro jaga mwsa mayung teibo takhak lai di. Oro BJP, CPM, Congress obo hai bo ta salai di. Chwng tabuk naio thansa wngwi chini manthaino bahai khe tubunai je India government bai je chini bolong borok rok je agreement ni phaimani bahai khe a rang ba a manthaino tubui chwng daiti daiti o Tripura hani borokno jar jar ni je manthai soktai je chwng ring tubuma borokno khoksa masa phano bahai khe ri manai abo se chini saktharmung. Aboni bagwi norokno tei kaisa kok kwchangma muchungo. Jara oro phainai rok, norok kokno ta uansukdi, oro phaikha hwnkhe, police bai romjaknai, police case khlainai, abo hai rok ta uansukdi. Jodi se police case khlainai, romjaknai hwnkhe ba chini MLA sab se oro phaiya tongmani khamung le. Aboni bagwi chwng kirijak kok kwrwi, sobcheye first puila o thansa, o je lamsokma malaima panda khlainai, puila chengnai sabo, ang khe tabuk obo gorbo kheno khaima sao, ani kotor hinwi samani kok ya, je bastobo je nokma se sana muchungo, chini sir Ranjit sir no obono puila obo hai khe chabwi o jaga jaga o malaima lamsokma panda jaga jaga o khlai tongo. Aro jaga o kuno tei oko khe sajaknai kok kwrwi, ar bini thani o kuno nini ani hwn khakma bo kwrwi. Jodi se bini nini ani khagwi tongkha hwnkhe, nwng je manthai 250 koti je rang phaimani bekti se jodi se nanai hwnkhe, e je MLA sir chwngno ringna bo nangla khamu. Ang to Debbarma ya, ang to Reang se. Bo ringya tongma khamu. Chini Debbarma simi no nasinai hinwi tongma khamu bo. Na, bini thani abo hai kwrwi. Joto je tabuk je Amarpur, Notun Bazar, Malbasa, nini Santir Bazar, Korbok, Dolai, je jagao area durgom area o je tabuk chwng prochar khai tongmani joto jagao loge ri tongo. Chini MLA sir, chini Damotilal, chini je General Secretary Rakesh Debbarma sir tei Olendra Debbarma sir, obo hai khe chini Damotilal song joto jagao chwngno loge ri tongo. Aboni bagwi oro jagao kha khekna kok kwrwi. Ang belai belai khe chini sir no gorbo khe ma tongma khe bahai khe wngla tabuk jaga jagao, jaga jagao je chwngno program khaimani, ha, twi thwimani, borok tabuk sijaka. Aste aste chwng bai loge ri tongkha. Sabo kubui sabo dalal. Kubui sabo, tatal sabo. Kubui, tatal. Abo dud bai twi hai, abo kaham kheno sijagwi tongo tabuk. Tabuk nai nini, chwng Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland sanlaikha. Thik ase, Bubagrano loge rikha. Bidhan Sabha o 13 ta MLA tubukha. ADC o 18 jona MDC tubukha. Obo bo kaisa thansani lama ble na. Bubagra sa aswk kaham khe samung tang tongkha hwnkhe ba, tamoni nwng returnees chwngno khakna nangba? O returnees khe vote khe ba? O returnees bo vote nang na? Chwng naio thansa se wngdi. Chwng naio norok kwplai di. Tobu dophano norok obo hai majra ta ridi. Dophano hamya ta khaidi. Dophani bagwi samung tang kha khe, tini nini bagwi se hajar hajar rang tongma kha khe, nini dopha masa ya mangno bo nwng kisa naidi, nwng chubadi, obo se naio. Kintu social media kama bai, social media kok kaham kaham sama bai, bastobo je wngma, abo miliya se kintu. Aboni bagwi takhurok bukhurok ang Tipra Mothani against o kok samani ya. Kintu tabuk tei kaisa sobcheye chini Tripura rajyo o Tiprasa rokno bonchito khainai khe CPM. Bolong borok je khlai tongphuru, bolong borok tangna bagwi hapna nangkha, bolong borok tang khaikha. Bolong borok swnamnai sobcheye abo bini daityo hwnkhe CPM. Chini Amarpur o nok khungsani tin jona bolong borok kha, bupha, bwsla, bwsla mane bupha. Obo hai wngkha CPM ni amolo bolong borok. Tam bagwi abo jokhon election phaikha hwnkhe para para o kanai, para bolong ekok khainai chini borokno o tam hinai gada bonduk je panginta phungsa jak abo twi twi bol nogo dadawi eko bolong borok slai manjak hai khe kwbangma wa rokno khama hai khe khasuk khawi oko wa bai batuk jago. Chini yang to besibak khuk se khainai bangma ba hachuk thang thangnai chini borokno omo hai khe borok khai kha. Bwrwi kotor rape khaijakha. Ajo ajo to social media kwrwi, ajo to omo hai chini mobile tobile kwrwi, chwng to si tongo chini elaka o. Kwbangma gari sokjakha, khukni mai jotono sogri beka, kintu bwrwi sikla rok 8 9 pori tongnai hachukni bwrwi rokno kotor rape khaijakha, kintu kunu bichar maya. Ei karon se tini chwng bolong borok khaina nango. Tini samajik jibono phirok paibo, abono chwng ma sao. Tini chwng abo hai khe swlai di choba khlai maya phano, chwng chini bisingtwi, thansani bisingtwi, chwng bahai khe chini borokno phirok phirok aboni bagwino chini sak tabuk chwngno logi ri tongo. Aboni bagwi kuno chwng oro jagao ang Tipra Motha mung khuwi je kok samano kuno kha twina kok ya, kok ya. Ang tabukbo Tipra Mothani birodhi ya. Chwng Tipra Motha no tongo, Bubagrani logi no tongo, Bubagrani logi jara tongnai hamya khainai rokno se norokno sisa sidi, norok bujidi. Abo kok se ang message rio, aboni bagwi tei bisi kok riya, ang sai pore o teibo kok kaham kaham sanai, obo se saino ani kokno parikha joto. Chwng sara Tripura rajyo o bolongni borok to bomung se bolongni borok, norok se bolong, norok huya khe, norok maichu tunya khe, norok chariya khe chwng borok ma chanai ba, chwng hai ma chaya se thwinai. Tei bolong khe norok se. Abono chwng buji laimani bul, tamo hi o wansarok saka ugroponthi hinkhe a ugrono kokborok bai explain khainai sai rwkha bolong borok, bolongo tongo hwnwi bolongni borok. Actually chwng bolongo da tongba, norok se chwngno twi dulu. Hinkhe aboino chwng tabuk norok nichoi sai mano, o Tripura rajyo o bibhinno dol, bibhinno rajnitik dol khlai phaikha, ha dophani bagwi hinwi chirik laio, CPM wngthung, bishes khai tabuk jora chwng nukmani khe National Party kok khe kaham saka, kintu samung kubuio tangma langliya. Chwng Congress ni amalo bo nukha, CPM ni amalo bo nukha. Tabuk bortomano BJP, Tipra Motha, IPFT ni sorkar choli tongo. O amalo bo joto nugwi tongo. Tamo wngwi tong thom thom. Hwnkhe abono ang sana naio, chwng bokong tamni bagwi, silai tamni bagwi twi ba? Norok borok jotoni hamkrai, a jaga ang hamnai, chwng jara bokong twinai, ba bokong twinai bo ekbare tongsuknai, original over, ba original bo silai poito twi tongo guriwi, borok simi hamnai. Abo haya, abo hai wansukjaktwi wngano hwnwi no chwng tabuk malaimani panda hwnwi uram uram khlailaio, tini uro khlaikhe khana uro, khana uro khlaikhe soni uro, sara Tripura o chwng tabuk agi nukya, agi sogwiya jagarok poito thangwi chwng tabuk malaimani panda khai tongo. Thaisingo ani sai swkang sai thangkha, bo sanani chaitokha, bibhinno political dol, bibhinno rajniti dol chwngno, chwng sorkaro tongo, chwng prosasonigo tongo, borok le prosasoni bo kwrwi, sorkaro bo kwrwi, borok ba tamo swk sara Tripura gurwi panda khlaikhe, a jaga, a jaga malaima panda khlaikhe nok kupulung wngkha. Chwng ba tamo nok supungwi program se khai maliya bla. Jekhini sekhini program khaiya thake, bubagra thake simi jaga kwrwi, bubagra kwrwi hingkhe abo khali. Bai sini le tabukbo sara thangkhe oro NLFT ni kisudin swkang phainai borokni president, borokni vice president teibo tongo, borok phainani kok tongmani, borok Delhi thangkha, borokni samung nangmani bagwi borok miya Delhi thangkha, amagwi phaimaya norok hwnkana borokno borok, borokno borok se bwla kamchwlwi simi se swlaina hwnwi. Borok Delhi miya thangwi tini oro jora rwi maliya, phai maliya khe Army of Chief phainani kok tongmani bomotom, bobo kaisa jorori panda wngwi nai bo phai manliya. Tei norok ta khaka di je phaimaya borok mang, tam borokno mang nung borokno nukya, amtwi rok khwnano. Tamo hwnle sini yango hwnkha khe agio chwng jokhon bokong twi tongphuru phano yango hwnkhe mayungni kwbang. Hwnkhe a mayungni bisingo phano se kuphur kosom wng laikha, nijra kisu kok poncho se kok laikha, ulo kwrwngsa wngkha. Hingkai tabuk norok nichoi sai mankha na, mwsa mayung nahalai se malaya, hojogiri hai, hataio kok laimani agi ayang Khowai phu, par phu, yang Omorpur phu, hojogiri hai. Hingkai abo se tabuk kwrwngsa table o, kwrwngsa jaga chapjagwi Delhi o thangwi ekor khaikha. Hingkai chwng chapjakna tamo tongma? Borok se chapjagwi mankhai, bokong twi khai phainai rok se chapjagwi mankhai, jara political khainai rok se chapjagwi mankhai, chwngbo ma chapjaknai. Aboni bisingtwi se jekunu bwthai man. Chwngno hwno tabuk NLFT bai ATTF aswk 35 37 bosor dirgo din choba khai phaikha, last o tamo mani phaikha, zero, Tiprasarokni bokhorok phalwi ka phaikha. Omtwibo comment khainai tongo. Tei abono nai nai di norok, takhurok. NLFT, ATTF, oboni swkang teibo a buthupnino kagwi chikon, chikon, chikon part wngwi phaikha. Bibhinno karone, karone part wngwi ma phaikha. Kintu hai pheno sara North East o chwng nugo kwbangma jagano kwbangma dol tongo. Hai pheno tabuk Tripurani je movement, je situation, je babe khe thansa khe chapjagwi Delhi thangwi je ekor khai phaikha, abo jottono khnao, jottono sai mankha, kintu o accord o jebabe part 1, part 2, part 3 khe je face to face khainai jeta chukti wngkha, abo norok jokhon implementing nai, omphuru norok sai mannai. Aboni bagwino chwng tabuk jaga jaga kisu saboni perfect manthai, karon bibhinno political o kwlai, bibhinno dol bai norjagwi baksa maya, jara ha dophano hamjagwi chubanai rokno o dol bo riya, o dol bo riya, o dol bo riya khe tongnai rok tongo. Kwbangma khe bobo nabo naiya hwnwi bo tongo. Salsa le ang bo manano hwnwi. Hinkhe abo hai rokno perfect nai manthwng hwnwi nai kisu form sapukjak tongo. Hinkhe abo sob jaga sogwi baiya kho, kisu jaga sogwi kha, abo twrwk twrwk khe abono flap khainai. Ya, aboni bagwino chwng jaga jaga no malaima panda khainai, o kokno awaimung bo khaio. Norok khnana, YouTube rogo nukna, chwng je jaga program wngkha khe news to automatic tabuk to electronic nugwi no tongo, tai khogwi khaimaya. Aboni bagwi chwng jaga jaga malaima panda hinwi khwlalai sinilai tongo. Oro oneke ano sinio, ba ang siniya. Hwnkhe omo hai malaima panda khaikha khe, bo bo ano sinikha, ang bo nono sinikha, nwng bo ano salsa mai charwman tongo, ano lama phunugwi riman tongo. I obo hai rok takhuk. Kaham bagwino chwng jaga jaga malaimani panda hinwi khlai ma tongo. Tei kaisa norok sai mano, chini bisingo kwbangma dol tongo. Chapjagwi maya, chikon chikon political o bo chikon chikon dol chapjaklai manlaiya. O ha dophano hamjagwi phaimani bisingo chikon chikon chapjagwi maya. Abono chapna hwnwi chwng TUIPC hinwi khalaikha. Dwkha, abo khama bo sir ni netritwe no jotono twi khalaimani esraio. Aphuru prai 47 ta dol wngkha. A 47 ta dol ni no jotono twi kwrwngsa khe khailaikha. Khe aphuru TUIPC no kaisa tongmani. Aroni thaikha tabuk saka chikon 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 khe bibinno dol bai kusupjagwi o buphango tokubak bawi kusubwi chama hai khe kusubjagwi bujina rwngya wngwi kisu lori thango, abo kisu sorok sokok wng tongo. Abo hai rok. Hingkhe abono norok nichoi khnakha, oswk bosor ha dophano hamjagwi 77 bosor o hao chwng bibinno dol bai sanjagwi chirikjagwi tamo mankha, tamo bwthai mankha, ekmatro bwthai tamo mankha, mane bwthai mankha maya ya, a bwthaino chawi opungya. Mankha opungya. Bibinno dol opungnai jat khlai kwlang maya. Khlaio opungya jat. Ar judio ha tai dophano hamjaknai rok, judio khlai kha hwnkhe bo nwng bo nuknai, obo opungnai. Chwng tabuk bachai kok sai tongmani o seat, tamo seat tongmani, general seat tongmani. Tamo khe ADC wngkha, bokong twinai rok chukti wngkha. Bosono wngkha, 1988 sono TMB tabuk thwiyaku chini borom gwnang Bijoy Rangkhol, bini netritwe tinta ST seat wngkha. Sabo khlaikha, kunu political, kunu rajniti khainai kwrwi khaikha, itihas tora tong, tabuk jora mani paikha khe tamo hwn, abo chwng sawi soi rohorwi se mano. A kok simi se sanai, kintu bastobo haikhe de nukha chwng. Nukya. Mankha tinta seat, saboni bokong twinai. Boni pore ATTF tribal force 1993 chukti khaikha Tripakhik Bidhan Sabha o bariya phano ADC o seat bari rwkha. Pasta seat ADC o bari rwkha. Sabuk bari rwkha bolongni borok. ADC o tabuk college kotorma kotorma tang tongo. Sabni rang bai tangkha, sabni chukti bai tangkha bolongni borok. Chwng hwno bolongni borok. Jotono ta saimaya. Kintu sabni rang bai tangkha, borokni chuktini rang bai. Bidhan Sabha, Assembly, Rajbari tongmani Ujjayanta Palace tabuk aro Bidhan Sabha Bhavan jotono saimano thangmani dwk yaku, 96 o, 2003 no lorio. 2003 no lorio. Saboni chukti bai abo ma lorikha, abo nichoi baksa aswk chorok kwrwi khe saimaya. Saboni chukti bai ATTF tribal force ni chukti bai oroni assembly lori ri matlangwi tabuk abo tourism naijaknai Raj Ujjayanta Palace tabuk naijaknai wngwi tongo. Nichoi norok saimano. Aboni bagwino chwng ma sao. Chwng tabuk jora, tini swk jora, o bokong twinai, jodi twi dului chapya hwnkhe, tini swk jora, o swk jora chapjakya. Chapjakya. Aboni bagwino norok kha ta bai di, chwng silai se yakar phano, democratic movement o chini choba yaka yakhu. Aboni bagwi se norok borok nango. Chwng je tabuk oro okra hwnwi tongnai, borok simi chirigwi Delhi thanglaio, phailaio, ba montri rok bai malaio, bibhinno doptor kotor kotor bai malaio. A malaima sing bai chwng samung khai de mano ba? Man glak. Aboni bagwi chini tabukni movement khe digital movement. Silai se yaphari ri phano chini choba yakarjak yakhu. Aboni bagwi thansa. Aboni bagwi thansa nango. Aboni bagwi no norok nango. Aboni bagwi no joto kwrwngsa nango. Karon Chwngno rwna hwnwi gosika. Tabuk rwya hwnkhe nwng andolon to ma khainai bile, andolon khaikhe se manai. Andolon khaiya khe tabuk 500 jona rwkha, 500 jona no bibhinno karone hoito chakri rwkha, phakri rwkha, thamogwi bo niral kha aswk tongkha. Hwnkhe boni simi se ham thangsi-o. Nwng tai baki chubanai rok to hamliya bole. Aboni bagwi chwng naio tabuk norok borok jara kosto khai phainai, chubai phainai, thansa wngdi, tabuk kwbangma chini samung tabuk teibo pai phlaiya, tabuk paiya, khlaikha hwnkhe paiya, chwng soi ongkhorwi maya kho philo, moidano chwng tabuk ongkhorwi maya kho, je o malaima panda khlaima bai se bibhinno political dol hamya uansugwi tongo. Kintu chini uansukma abo ya. Chwng vote sanya. Kebo no Motha rwdi, BJP rwdi, nwng CPM rwdi, chwng vote sanya. Chwng vote ni bagwi norokno saya. Kubui manthai abono norokno khna rwna hinwi se chwng sao. Ar aswk bosor wngkha dol, bibhinno dol yak tisai ongkhorwi thangkha. Mo hai khe malaima panda, mo hai khe open chwng tamo tamo twi phaikha. Tamo khe mannai, bo jaga sogwi abo pusok rwinai, khwda khlaijak, khlaijak ya. O khlaijak ya ni bagwino chwng thwngjakha. NLFT ni wngwi bo fulfill khaijak liya, ATTM ni wngwi bo fulfill khaijak liya, o TM ni wngwi bo fulfill khaijak liya agi. 100% no 70% khlai tai nangkukmani no hwnkhe dama chapa rwi tongkha. Mokol bai jeta nukmano khlaikha. Jeta chwng yok sama manai, abo khlaijak liya. Aboni bagwi chwng khe tabuk tam khaikha, andolon khainai chwng, chini nangmani, chini manthai chwngno riya wngkha khe norok borok bai chwng andolon se khainai. Democratic movement khainai, aboni bagwi se chwng tabuk norok bai procharo thang tongo, norokno awaimung rwi tongo. Abono norok kha ta baidi, tabukbo o area o bwswk thwilaikha, bwswk romjak tong, chopjak tong, tabukbo case paiya tongkho pending. Abo chwng twrwk, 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 twrwk khe a borok rokno naitugwi ma kariwano. A case rokno naitugwi ma kariwano. Thwinai rokni family no naitugwi ma kariwano. Hwnkhe tabuk haino chwng piring poroi khe tonglaikha, are, bokong twi phuru jengmani kha, tabuk haino tongkha. Haino tongkha hwnkhe bahai khe kam chanai no. Amo bagwi chwng naio, haino ta tongdi, oro team khajak tongo, team bai jogajog wngdi, committee khajak tongo, borok bai jogajog wngdi, tabuk thwijak bwswk tong, ha, jail o chopjak bwswk tong, saja kwbangma rijak tongo, borokno bahai khe phiyogwi tongphinai, abo chukti o jotono tongo, norok kaisa kaisa khe nuknai, bisi dwkya. Bisi dwkya kaisa kaisa khe jail ni phiyokmani nuknai ebong samung bahai khe tangjaknai norok nuknai. Aboni bagwi chwng malaima panda khaio, o malaimani panda bisingtwi awaimung khaio, norok oro mungsa hamya chongjaknai kwrwi, mungsa phano chwng norokno hamya wngni hwnwi bo sama kwrwi, vote rwdi chwngno hwnwi bo sama kwrwi. Chwng tabuk vote ni bagwi oro prochar bo khaiya, vote bo sanya. Bibhinno dol jepha hwnwi tongthung abo asa jaina, yangtwi sai yangtwi khnai rohoro. Tabi khe chini jeta naharmani chini movement abono chwng thik nangnai. Norok nukkhana, semano thangnai bwswk o bwswk chwng Delhi o thangmani nukkhana TUIPC wngwi nai. Delhi o chwng char jona protinidhi akare thangwi nai. North East ni daitto manjak, norok saimana A K Mishra, hwnkhe bo sara North East ni nainai chairman board, boni thani thangwi chwng appointment rijak. Tamo tamo oro tangjak ya baki tongkho, agi jeta chukti mana pending, chwng abo memorandum submit khaikha. Erpore Rajyopal ni thani bo, Tripura ni Rajyopal ni thani bo chwng submit khlaikha memorandum, norok nukkhana, chwng memorandum submit khai tongo. Chwng achugwi tongya, chwngno baksa hwno, haino achugwi tongkhana hwnwi achukya. Chwng tangwi bokong twi silai yakarwi phaimani bisingo bo o TUIPC hwnwi khaima tong. Norokno omo hai kaisa kusu karjak tongnai, sajakya tongnai, kwbangma o hai tong tongo. Kama kheno aborokno naikolwi, naitugwi, bahai khe yok sama rwi mana hwnwi no o TUIPC tabuk khajak. Aboni president ang. Sara Tripura o tabuk guri chwng program khailai tongo, norok nukkhana. Aboni bagwi norokno jotono paiphlaiya sa hambai, norok phai kisa oro kosto khe kokrokno o jora o phai manjakmani, oswk kok saino ani chaya chuya tongkhe nakardi, norokno hambai rwi, jotono no oro je tini phainai jotono hambai, jotono no khulumbai khe hambai. Belai belai khe hambai chini president sir no. Kwbangma social media, kwbangma lukurokni thani kwbangma bibhinno dhoroner chwng kok khnakha. Kok wngkha mo bahai khe baklainai. O rangno bahai khe baklainai. Onek borok swngo abo case da phai. Kok wngkha abo ya. Obono karibo chukti o chini kwbangma dara tongo. O dara o chini lukurokno tamo tamo riman, obo swijak tongo. O swijak lukurokno rinani je kok chukti o swijak tongo, o 14 nombor dara twiwi no chwng lukurokno rinani first step chwng tabuk form rijagwi tongo. Abo kaisa scheme ni bisingtwi jahate kai silai bai choba khlai painai ATTF NLFT simiya, borokno chubanai simiya. Kami amchaini chini gorib ongsoni borok, bigra borok, je bigrani kunu porichoi kwrwi, CPM, Congress, Tipra Motha, IPFT kunu porichoi kwrwi, bigrani kaisano porichoi, bo bigra, biyalo tongnai borok. Omtwi bororokno chwng chini o chuktini madhyome kisisa da chubaui borokno lamani pohoro tubui mano. Bini chukya wngma jorao chubaui kisa da bono hamchari mano. Omono uansugwino sara Tripura o tabuk chwng malaima panda khlai. Chini borom gwnang TYPC ni president Motilal sai thangkha. Nangmani kok saka, chwng tamni bagwi omtwi o panda khaikha. Asiram Reang saka, ATTF no puila omtwi malaima panda chwngno Tripartite chuktini porebo hodom dodom khlai kotorma khaiwi puila Khumulwngo Narwai community bo chwng prothom khlai, aboni pore sara Tripura o. Tamni bagwi choba chwng chini jara ATTF ni silai khai choba silai twi phainai borokni bagwi ya. NLFT ni choba khainai borokni bagwi ya. Sara Tripura lukurokni bagwi, norokni bagwi omono uansugwino chwng tini malaima panda. O malaimani pandani bisingtwi chwng tamo man? Chwng norok bai sini laikha, malai laikha. Khoroksa tai khoroksano chini hamjak laimani hasingo phaio. Chwng khoroksa tai khoroksano malaikha hingkha kai hamjakmani bisingtwi khai chwng thansao phai sokphaio. Kai aboni bagwino chwng sara Tripura o chwng kwbangma jaga form bili khai tongkha. Tabuk malainani panda emon jaga chwngno nungwi tongo, chwng thangsi kulmaya. Chini TYPC, chini takhuk Suran sara tabuk jibono lorai khai phaikha. Aboni pore bo kwbangma jaga Kaitorni hamari manwi bo chubawi bo phaikha. Ang nijeno bini o chubanani manwino twlangwi ang nije bo bakha. Kwbangma sei Gonda twisani kwbangma wanasa pararok, tam tamo pararok, ang to siniya bo sinio. Arogo thangwi je parao bolongo silai bai choba khaina thangphuru, ang malaina thangphuru malaimani a pararogo chwng komol balagwi phuru. Aroni gorib ongsoni bororok, especially Riyang hodani bororok, chwngno nugwi mokolo muktwi khlai, "Oh, sir, nono chwng tai nukglakha hin tongmani, nwng chwngno phai naiphikha," hinwi. Bwkha chini bo muktwi khlai thang. Omtwi bororokno chwng tabuk naitugwi chubanani bagwi chwng wngwi tongo. Chwng borokno pogwi thangya. Tamkhai pogwi mannai? Nwng police bai riphrikjak phuru borokno chwngno lama phunugwi kharwi banchi rikha. Borokno bolongo langa bai bakhai mai twlangwi, wasungo twi twlangwi twi khanika mai charikha. O bororokno chwng tabuk bahai khe poknai? Chini o Bisramganj ki kom kha? Oro ki kom kha? Kwbangma chobani bisingtwino tini Jompuijala, tini yang Gabardijora, kwbangma buini dophani borok ma kharbaikha. Ekmatro silai bai choba khainani bagwi. Chini Motilal sai thangkha. Cholilam general seat tongmani. Oro jitiwi Deputy Chief Minister wngkha Jishnu Debbarma, tabuk Governor. Puila Tipra hasteo Governor, aboni bisingo Tiprasa wngkha. Omo jottono silai bai choba khlaimani bwthai. Ar silai bai choba khlainani kok saka onek borok sao bolong borok, jat hamya, musuk, wak. Norok nukha na Ranjit Debbarma onek basono onek borok comment khlai. Anengo bura kha kaisa tongo. Ki koloni kotorma tongmani danga pono thangliya. Aro camp rwi tongkha. Last o bolong borokni silaini choba bai aro borok tongnani sahos kwrwi kha, kharima phaibai kha. Tini Jompuijala twi thangkhai nugo. Ang Udaipur o yang twi khe lai thakhai nugo. Tiprasa rok bohok petwa petwa khe bohok kolok mangwi agi wansa rok Jompuijala mahajon wngma hai tabuk Tiprasa rok mahajon wng tongbai kha. Nainai le norok Jompui thangnai le longi kanjak. A bazar wng korogo. Tophon nwng aro Suron thangkai, Motilal thangkai, hinnai, iko bolong borok, agi bwtharnai, agi rang khum chanai. Kintu Tiprasa rok, o je silaini choba bai je tini swk porjonto thangwi tongkho, sinijakkho, o kokno kebo saya. Aboni bagwino ang sanani naio, tini dangsao tongnai joto leaders rokno, oi amchaio twi dulnai rokno, jahate kai chini jara silai bai choba khainai, bo NLFT phano khai tongthok, bo ATTF phano khai tongthok, bo oino phano khai tongthok, borok jahate kai o chubachu manthini jahate koroi ya tei gorib bongsoni borok jara, borok jahate koroi tei bo silai romna nangya, borok bo o scheme o manthung. Omono karwi bo chini 250 koti takani oboni package bo chwng datino bibhinno jagao chwng implement khlainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Itimodhye chini monitoring committee wng paikha. Chini khoroktham borom gwnang president, chini vice president, secretary wngkha. Delhi o joint working group ni member ang nije wngkha. Maharaj bai kwnwi tabuk. Bo Tipra Mothani chuktini beparo sanai, bolong borokni silaini chobani accord ni beparo Ranjit Debbarma sanai. Karon Ranjit Debbarma thasimo chini moti sakha. Kamchwlwi khuk rikhe bolong borok. Norok jotono sino. Tini se ang MLA. MLA ni age ano jotono no sino. Chini bubagra aboni bagwi ano nungo. Tiger, tiger hinwi. Bo joto jaga no nungo. Tabo A K Mishra pointo sano tiger hinwi nungo. Moti sai thangkha. Tripartite accord ni age no chwng Delhi o thangwi TYPC ni wngwi chwng jai jona Asiram Reang tin tongkho. Chwng thanglaijakha, rang puisa bo kwrwi chini a jorao. Thangwi chwng malai laikha. Chini Tiprasani chukti ATTF ni 1993 o, 1971 ni 25 March ni pore phainai Bangladesh ni bororokno siniwi tikhlai rohornani kok, abo tini bo implement khlaijakya. Inner line permit rinani kok, abo khlaijakya, obono kari kwbangma chwng romwi tisakha. Governor House o thangkha. Oro bo tini chini moti song jotono chwng thanglaikha. Robindra Reang ATTF ni Tribal Force ni General Secretary thwi thangjakha. Bini mangpili chwng bai Governor House o ang o sikang bo waisa rikha. Muituni mangpili hinwi ani wngkha bo. Muitu mano wai uram uram khai pogwi maya. Tamo hingkha kai chwng ha dophani bagwi choba khlai phailaimani chwng khoroksa tei khoroksano poglai maya. Aboni bagwino chwng tini omtwi malaima panda, uram urum chwng muituni panda, ahai khaino chwng mono nugo. Kai takhurok bukhurok ang sanani naio, norok nukkhana Tripura rajyo o kwbangma norok MLA slamkha, MDC slamkha, EM slamkha. Chwng ha dophani kok sao. Nini ha sabo sek? Nini manthai sabo sek? Abono o MLA wngya songni sikang khai khub sao. Khub sao. MLA montri wng thamamni pore, EM, MDC wngmani pore, kebo sarakya. Ani MDC da kogwi thano, ani MLA da kogwi thano, wansarok bai da lama kwcharo kasui bujakno, obo kiru. Ranjit Debbarma MLA, obono kiriya. 2024 ni August tarik, 5 tarigo Swarashtra Montri no Home Department o thangwi chwng chithi rikha. Ani takhuk engineer, interlocutor Suman Debbarma tongo. Chini NLFT ni Foreign Secretary Titus Khorang hino bono chwng thangwi rio. Aboni pore o sikang bo ang Home Minister no chithi swikha. Karon Tripura rajyo emon khe borok hapkha, abo sanani moton kwrwikha. Ang specific Gondatwisa, Samonu, Sabrumo, ADC elaka bo jagao borok happaikha abo mung ri rikha. Kunu MLA, kunu kebo wngkorokya. Aboni pore press release rikha, national paper Hindustan Time rogo kotor kotor khlai kakha, North East Today rogo kakha, Tripura ni joto paper o English, Bangla no nukha. Wansarok sahos kwrwi aboni protibad khalainani kwrwi. Karon kubui kok, legal kok, aini kok, Ranjit Debbarma bini Ashok Stombo gwnang peto abo swi rikha. Ranjit Debbarma tabuk sadharan borok ya. Bo luku bai chongjak khoroksa MLA, protinidhi, bini rights tongo sanani. Agami maso Parliament o kaisa Assurance Committee ni conference wngnai. Tripura Bidhan Sabha ni Assurance Committee ni chairman ang. Jeta protishruti rwo abo ma khainai. Ekai aboni bagwino takhukrok bukhukrok chwng kiriui nogo habwi tongwi lab kwrwi kha. Chwng sekjakte sekjakte, mantai seplejakte seplejakte chwng kesep kha. 1971 ni 29 November, Home Ministry ni hoite, Ministry of Home Affairs ni hoite, Government India ni hoite kaisa chithi jotto Bharat borso ni Chief Secretary tai Union Territory ni Secretary no chithi rohorkha. O chithi ni number ani thani tongo. Number wngkha 3511/16/71-IC. Tamo saka aro, o chithi o? Saka 1971 ni 25 March ni pore phainai borok Bharat borso ni nagorik wngmaya, borokno romwi kaisa detention camp o tongwi bongni hawa pherwi rohordi. Karjokor wngkha, khlaijakya. Tangwi khlaijakya? Karon chini movement kwrwi, chwng rajnitik netarokni kok khnaui, borok bai twi duljagwi, alka lama phunuk tongo, kebo somajtontro phunugwi tonikha. Chwngno somajtontro wngkhai chwng jotono soman wngnai, keboni odhikar seplejakla. Kebo phunukha podre pod dabi, mwtwi mannai, mwtwi mannai, asol jeta chini je tiki tongnani, thinangni je tongnani, obono twi chwng uansukma kwrwi. Tini chini hano chwng hino buini dophani borok rok sek khibaikha. Chwng bai silai bai koklai de borok sek nakha, na tan raikha. Siring siring bina judde thwi thopsa khiklaiwi, kolom twi thopsa khiklaiwi, nono nono Tiprasa bai Tiprasano rajnoitik mwthwngwi walai riwi borok tini chini hano segwi khipkha. Segwi khipkha. O kokno porjonto chwng tabuk sarak liya, MLA minister wngwi norok nukna kwbangma chini EM wngkha, ADC o CM wngkha, Bidhan Sabha o, Montri Sabha o, MLA wngkha, birodhi dol wngkha. Kok sarak, o phatarni borok rok phainai rokno sarak ya borok. Aboni bagwino ekmatro ATTF, NLFT ni bororok, borok sara tai sara abo joto ya, joto ya. Tini o ATTF ni oro o moncho saka sabo tong. Suron hai borok tini NLFT ni. O Suron no ekmatro. Bui bai kobor phano hinjak to, kaham phano hinjak to. Bono tini sai tongo. Chwng kiriya Suron aguli thango lama da bwtharjakno. Oroni o Dewan Bazar thangphuru da bwtharjakno. Uansukya se. Ang o chithi rimani pore o kwbangma borok, kaisa dophani borok, ang mung khai saliya. Kwbangma borok ano criticize khaio, omo kaisa community borokno target khai se omo khaio, social media nokhorkha. Khwna ang case khaiya na abono. Tini ani PS no saka, khwna abono case khlainai. Sutrang takhurok bukhurok omo simiya. CAB ni chwng andolon khalaikha. Citizenship Amendment Bill ni against o khailaikha, kasulaikha, muktwi khiklailaikha, kokjakha. Dosram Chomoni o tini siring chang thangkha. Jokhon te CAB, Citizenship Amendment Bill pass wng thangkha, CAA wng thangkha. Sara Tripura o buini dophani borok rok bwswk hamjakha, baji soklaikha, baji soklaikha. Tamo saka CAA o? 31 December 2014 o jora jara phainai borok nagorik mannai hinwi saka. Sutorang takhurok bukhurok omono o CAA no implement khainani bagwi Tripura o 2024 ni 18 tarik May o kaisa empowerment committee khalaijakha. Aboni chairman wngkha Robindra Reang. Tini sik porjonto Bidhan Sabha ang bai Sudip Rai Barman proshno tisaka, CAA lagu wngmani pore, ain chalu wngmani pore, khorok bwswk Tripura rajyoni borok application khaikha citizenship manani bagwi, khoroksa borok, khoroksa ang kok kwrwi. Karon CAA o nwng jodi online o nwng jodi application khaikha nagorik manani bagwi, citizenship manani bagwi, nwng Bangladesh ni bo jaga ni phaikha, abo nwng ullekh ma khlai garanai, aro documents kaisa ma rw. Aka abo verification o thanai. Tai nijeno Bangladesh ni gosi namani kalaio. Aboni bagwi no kunu wanjwi Bangladesh ni phainai o CAA ni pore o kaisa application tini sik porjonto takhukrok boro apply khlaiya. 2025, 27 tarik March, tai kaisa ain Parliament o pass wngkha. Tamo ain? Immigration and Foreigners Bill 2025. Eto ain wngkha, kintu phatarni borok nono romjakya. Tini Gujarat o, tini Delhi o, tini Assam o nokol fake Aadhaar card, voter ID card twi jara bosti khlai tongnai, borokno thangwi rom naharwi tikhlai rohorjago. Plane bai se nono tubui, o Sabrum border twi khaiwi borokno ayang Bangladesh o hor kuthugo tikhlai rohorjakha. Nok swbai rijakha borokni colony rok. Ar Tripura rajyo kunu action kwrwi. Tangwi chwng nirok abono twiwi chini borok rok kok saya, chini neta rok kok saya. Saka saya, chini borok rok saya. Tangwi rajnoitik sartho o, bini rajnoitik khaitini o kunu kebengmung da achaino abono kiriwi sarakya chini borok rok, chini Tiprasa MLA, MDC, EM rok abono kiriwi sarakya, minister rok sarakya, takhurok bukhurok. Tai chwng, ang last o omono sanani naio, tabuk Pakistan, India ni bisingo juddo choli tongo, biroti wngkha. Ang sanani naio je Bangladesh Bharat ni sahajyo nawi bhasha andolon ni twiwi choba khlaiwi borok sadinota mankha. Sei Bangladesh tabuk India bai Pakistan ni juddo o khayai Pakistan o borok sohojogita khlainani bagwi borok somorthon khlai tongkha. Ang sanani naio, ebong itimodhye chini Bharat borso ni top level ni agency bai ang kok salaikha. Ang saka, sir, India bai Pakistan bisingo jodi juddo nanglaikhai, jara ATTF ni returnees, borok silai se yakar phano silai kokna rwngmani abo tabukbo pokya. Sutrang borokno volunteer hisabe chwng twlangwi mano. Aboni bagwi borok practice khlaina nangnai field o, exercise khlaina nangnai bongni soririk. Aboni bagwi nini comment tamo? Aboni bagwi nwng tamo sanai? Bo saka, obo thik tongo, norok khlai mano, kuno apotti kwrwi, government ni bwkhaktwi chubanai. Aboni bagwino chwng sai tongo, jodi Bangladesh, jodi Pakistan no somorthon khlaiwi, ni Chittagong Airport, Navy, Dhaka Airport, Sylhet Airport bebohar khai jodi North East no koknani sujuk rikha hinkha khai, ang India government no appeal khlainai, Ahban jananai, ek somoyo Tripura ni laibuma itihas o swijak, map o tongo. Sei Chittagong, Parbotto Chattogram, sei Kumilla, sei Rusnabad, Chakla Rusnabad, omono twi, omono dokhol khai nahanani chini bo jora phai tong phaikha. Chwng ma nahanai omono. Khagrasori district, joto Tipra rok majority. Rangamati district, Chakmani, Chakma raja tongo Debashish Rai aro. Mokni raja tongo Bandarbono. Obo kwtal babe khaiwi oro kaisa rastro othoba Bharatni ekta rajyo oro sristi khainani chini proyojon wngkha mano. Tini Pakistan ni against o Balochistan, Balochistan ni bororok miya borok sadinota ghosona rikha ebong Bharat no appeal khlaikha, chwngno High Commission kholoknani bagwi Delhi o chwngno jaga rinani wngthun hwnwi, chwng Pakistan ni part kwrwi kha hwnwi. Sutorang chwng tiyar ma tongnai chini manthaini bagwi, chini dophano bwtwi khai wng thangnai. Chini Asiram Riyang sai thangkha thaisingo. Last porjonto chwng chini thwi tongsak, chwng ha dophano hamjaknai, chwng choba khlai thanai, chwng kok sai thanai. Oro MLA bwchalainani, MDC bwchalainani, omo mang chwng 77 bosor wnglaikha bwle. Onek montri wngkha, chief minister wngkha, MLA wngkha, MDC wngkha. Kintu chini tamle wngkha ba, komite, komite, komi sugwi thangkha. Sekjakta, sekjakta, ha kesebwi thangkha. Bisramganj bazar, Lenama hati, omo ek somoyo nini ADC ni tongmani, CPM ni somoyo mono ADC ni phatar tikhlai kwlangkha. Champaknagar Sadhu Para rok jotto ADC ni phatar tikhlai kwlangbai CPM ni jorao. Sutorang chwng tai siring khai tongnani jora kwrwikha. Ang norokno belai belai khe hambai ma yapharo. Tinini chwng puila Bisramganj o omtwi panda kaisa khaimamani bagwi belai kheno tongthok kha. Omo chini Takhuk Suron saka, thinango chwng tep kaham khainai. Norok oro chini twi dulnai rok bai malai di. Norokno chwng je scheme nani uansuk tongo, aboni form tongo. O form norok nahabai di, khana sonni bisingo no. Hoito tini kisu form budoi boni tub thigana, tai baki form rokno khana sonni bising man thangane. Norok jotono kaham tongni. Bwskangni salo chini ha dophao chini rajnoitik bai sinijagwi chini dophano tai manliya, chwng thansa khaiwi manthaini bagwi chwng ma kasunai, ebong chini ATTF, NLFT ni je tripartite accord mono judi implement khlaiya kai agami dino Tripura hao democratic lama twi kwtal khai choba chwng chengnani chwng uansugwi tongo. Khe aboni bagwino chwng prostuti bo ma nalainai, chwng nijerni bisingo ma malainai, kok bo ma salainai, thansa bo ma wnglainai. Khe sutrang takhurok bukhurok ang tai bisi kok lok liya, norok jotono kaham tongdi. Taisa ahaino hai jotono no kha kaham tai hamjakma yapharwi ani kok mwswk twi nong jotono no khulumkha, hambai.